Thlirtuhai rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Vawisuna ei Pathien thu thienghlim hung tarlang ding chu Mathai bung 14, chang 29 le 30-na hi a nih. Ama chun, "Hung ta la," a ta. Peter chu lawnga inthawk chun a ṭum a, Isu kuom tieng panin tui chunga chun kein a fe ta a. Nisienlakhawm thlihrang chu a hmuin a ṭi a. Chun a tlum vang vang a, "Lalpa, mi sandam rawh," tiin a khek ta a. Peter kha tui chunga Isu Krista le an lawn a, nisienlakhawm thlihranghai a hmuin a ṭi a, a tlum vang vang a, "Lalpa, mi sandam rawh," tiin a khek nawk a. Lalpa Isu Krista chun a zuk ban nghal a. Eini khawm ei hringnuna hin ei kuoma Isu Krista a um ran ti ei hriet zing lai khawm hin, ṭitnahai, beidawngnahai le ringhlahnahai dam hi ei nei chang a um hlak a, kei ngei khawm hin ka nei hlak a. Nisienlakhawm Peter angin "Lalpa" tiin ei khek nawk a, ei ko a ni chun, Lalpa Isu Krista chun iengtik lai khawmin mi hung ban nghal hlak a tih. Lalpan a thu thienghlim ei hung tarlang chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.